Salam. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahatot tu sudah ruas doh tamu. Namar minggu di Tikion. Horas. Jala selamat beribadah ma dihita. Tapuji ma tuhata. Marit de mahita sian bukit de. Nomor 565 ayat sada dot ayat 2. Hite-hite guarni de bata ama. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni to di porbadia na to mapalangi dohot tanoon. Amen. Hurajumi at kasitaonon di hasyanganon. Hirana suada do martibakon hasangapon si patataron na tuhita sugot. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangi dohami tuho. Sailon matuhami todi ni hasitongan dot dame. Asa takka suboto kami nasalo mo ni roham. Jalau rupi mahami mangulahoni. Sian nasa gugunami. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata Marede hita sia bukede nomor 122 ayat sada doa ayat 2. Raja ni sunena
tangihon hamuma patik ni debata sian konvensi HGBP bidusada be nomor 2 songonoma didok. Debata ama ima Yesus Kristus hapapataran ni debata ama nangku mengarawin dirina gabe jolma. Na tinunbuhon ni si Maria na begabea siatot di porbadia adorak sohabubuan. Ibana do Tuhan na humokop dohot paluah jolma manusia. Dia to ibana do parsauran ni hajol maun dohot nasa bangso di sudetiki. Jala hapos at situ do ibana sahat ro di saliling nililingna. Di palua do jolma manusia sian gonggoman ni sibolis. Sian parhatobanan ni dosa. Dohot sian hamagoan nang hamatean tumaon na bernit pola mate di hau pinarsilang. Ibana do haguguruk di pilihan pertingganan tu debata siala dosa ni hajol maun. Natuat do ibana tu banua toru dung ditanom. Namulak mengulu diari patuluhon. Nama naik tu surgo jala hudul tu siamune debata Jehovah amanai. Marhite do di patibbo debata ibana jala di basa-basahon warna sumurung sian nasa guar. Asa soba tu guar ni Yesus nasa ulunitot na di banua gijangi dohot na di tano nang na di toro ni tano. Sianido ibana mangodihon nasa na porsea huhut menggonggomi sa luhut. Pay mamulak sugut tu tano on manguhumi na mangulu dohot na mate. Asa nasa suara marhatopoton. Yesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata ama. Marhite pudaon taudol hoddo nasiantahi ni debata situlusada do haruan nagawi jolma. Hoddo ibana debata di bagasan hajol maonna. Jala di patibo debata dirina dinamulak ibana tu debata amanai. Duksikop ulaon haulaon ni di patupa ibana. Naksian mula ni mulana do tahi nasun badiai. Akut ni taudol hoddo nahuhut Yesus manguhumi nasa hajahaton. Pai maro ujung ni portibion. Taudol hoddo naholan sahali Yesus tersilang humokok jolmai. Alani tatulak dopoda namadok. Adong haluan na asing sian nak pinatupan ni Yesus. Na adong dalan na asing madapot to debata asik sian Yesus na madok holan panuri ng sabing do Yesus na mangudolhon holan hadebataon manang holan hajol maun ni Yesus na adong haluaw na asik sian naong pinatupan ni Yesus na adong dalan na asing madapot to debata sian Yesus na madok holan panuri ng sabing do Yesus na mangodolhon holan hadibataon manang holan hajol maun ni Yesus. Songoni nang puda na madok boy ulaw na dinggan pinatupan ni jolma manupahi tu haluaon. Laos tatulak do pangajarion na madok na pinarsilakod do mangulai Yesus Kristus di ulaon parpadanan na badia. Ima sahatna atong rak mangidugugo mahita tu debata lahu mangulahon patiknay. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na obar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhan ta marede kita sa bukit di nomor 170 sada. Ayat sada doa ayat 2.
Ratopoti madosata tu debata martangiang mahita. Ali di bata nami namarhasiroha jalan nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali kami rotu julum huhilala kami. Rikut doa siniroham di saluhut kami halak perdosa. Alanido ubahin nahu pasirep kami diri nami sadariod di julum. Jalahu parhatopot kami. Tung na jodoh kami manibil siya nakadalan muda badiyay. Songon biru-biru nalilu. Sayunak pabali kami siyan julom alani dosa nami. Aidang dihalomohon roham hamatian niya kapardosa. Alay kamu bau ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut kageduhon nami. Dohut pangalasyon nami marhite-hite pangulo nami nasa saday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pakot maasin roham di kami marhite-hite. Panidangion dohut kagun ni tod di perbadia. Asa tarapul situ tu rohanami majoho. Asa patun tigor. Jala daulat kami marapangalaho. Bahen hasangapot di warmo nabadiai. Amin. Tapi gima baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Songonodo kata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaki huau marhite sian akka dosa. Jalanunga dilujai huau marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manelesai akka pangalasiomi. Jalani alani hadiriokku. Jaladang behu pangetingkot akka dosam. Hasangapon mandi debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata maredehita sia bukede nomor 265 ayat sada dot ayat 2. Alani, oh,
turupuk epistel dihita di bagasan minggon imana tersurat di Yohanes bidu 2 mamuka sian ayat sada saha tu ayat 12 tajahama marsika soring. Na barbagas di hutakana dungi patuluarihon adong mana barbagas di hutakana na di luat Galilea jala disima inani Yesus. Jadi dung hurangan anggur nasida ninna inani Yesus mamadok ibana danga dong anggur di nasida. Dungi ninna inanaima madok akka parhubas manang dia dohonon na tu kamu bahen hamuma. Dungi ninna Yesus mamadok nasida gohi hamuma akka gusion aik. Jadi kok situtuma dibahen. Alai didai iduk ni akka parhubasima aiki naung gabe anggur. Jaladang diboto harorwanna ai holan akka parhubas namanahu aikido ubotosa gabe di joma panguli. Asaima tada na parjulu nabinahin ni Yesus di hutakana na di Galilea papatarhon asangapon nai gabi porsea ma akka sisian nai di ibana. Ido sahatna martua do akan atumangihon kata ni debata jalan opiosa. Amin. Tapuji Tuhata marit dehiti asya bukede sian sangat ni Jahoba nomor 610 ayat sada doho ayat 4. Porsiautai songon na hinatidakon ni dongata sa porsiau di sadok portibion rakma hitamadok au porsea di debata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabea siatot di porbadia andorak suabubuan Ido Tuhata na tumaon na birnit di pangumon ni Silatus
nama te terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanum, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun de bata Jahoba, amanai parguguna suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea ditodi porbadia, jala adok sada huria na badia, huria atau pani halak Kristen akan na badia, dohot di hatasan ni dosa, dohot di hatai nama do, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabi kema tikting namasa di huriata di bagasan saminggon. Halo. Marilah kita mendengarkan warta gereja pada minggu ini. Dua Sermon Week gabungan. Pada hari Rabu tanggal 21 Oktober 2020 dilaksanakan Sermon Week gabungan. Dimulai pukul 19.00 WIB secara live streaming melalui YouTube channel. Kiranya seluruh jemaat dapat mengikutinya. 3. Marturia, persembahan Namar Boho. Pada hari ini Minggu tanggal 18 Oktober 2020 kita akan mengumpulkan persembahan Namar Boho dalam setiap kebaktian minggu untuk Badan Penyelenggara Pendidikan atau BPP, diserahkan setelah selesai khotbah di tempat duduk masing-masing. 5. Pemberitahuan baptisan kudus Manang Pandidion Nawadia. Pada hari ini Minggu 18 Oktober 2020 gereja kita akan melaksanakan pelayanan baptisan kudus dengan mengikuti protokol kesehatan dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB sebanyak 9 orang. 5.2 Panitia Natal 2020 dan Tahun Baru 2021. Sesuai dengan keputusan para hlado bahwa Panitia Natal 2020 dan Tahun Baru 2021 diserahkan kepada Ketua Dewan Koinonia, Inang Situa DR Borusiahan, dan anggota serta pengurus kategorial. Karena itu akan diadakan rapat Panitia Natal dan Tahun Baru pada hari Senin tanggal 19 Oktober 2020 pukul 19.00 WIB bertempat Gedung Sekolah Minggu. Peserta Dewan Koinonia dan anggota pengurus kategorial, ketua, sekretaris, dan bendahara. 5.3 Audit pembangunan. Pada hari Sabtu tanggal 24 Oktober 2020 pukul 09.00 WIB akan dilaksanakan audit pembangunan bertempat di Gedung Sekolah Minggu. 5.4 Sumbangan pengadaan sarana dan di perkampungan Jetun Silangit. Kunjungan seksi lansia ke Bonapasogit tahun yang lalu telah disepakati memberikan bantuan sarana di perkampungan pemuda Jetun Silangit. Sehubungan dengan itu, gereja kita melalui seksi lansia HKBP Jalan Lura Cimahi telah melaksanakan pengadaan 6 spring bed standar, 2 spring bed untuk ruang VIP, 1 set sofa. Seluruh dana yang diperlukan adalah Rp12.700.000 yang dikumpulkan dari anggota dan donatur. 5.5 Pengadaan buku almanak dan kalender 2021. Sesuai dengan hasil sermon Parhalados hari Selasa tanggal 6 Oktober 2020 telah disepakati mengenai pengadaan buku-buku untuk tahun 2021, yaitu A. Kalender akan dibagi kepada semua jemaat atau ruas. B. Sehubungan dengan Sinode Godang akan dilaksanakan pada tanggal 9 sampai 14 Desember 2020 dan diperkirakan akan ada keterlambatan pencetakan almanak
Maka almanak tidak dibagi lagi dan hanya dipesan 1 buah almanak lux dan 1 buah almanak biasa dalam kurung untuk inventaris gereja. C. Mendekat atau pajonok dan impola dibagi kepada parhalado dan yang pensiun, tetapi dipilih salah satu. D. Mendekat atau pajonok untuk jemaat atau ruas sesuai berdasarkan pesanan. 5. 6. Himbauan. Dihimbau kembali kepada seluruh jemaat untuk tetap memenuhi protokol kesehatan dengan memakai masker selama beribadah, dan bagi yang menggunakan face shield tetap harus memakai masker. Jadwal ibadah tanggal 25 Oktober 2020. 1. Pukul 07.30 WIB, WEK 1, 3, dan 8. 2. Pukul 10.30 WIB, WEK 6, 7, dan 9. Ketiga, pukul 16.30 WIB, WEK 2, 4, dan 5. Demikian warta gereja kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tapuji matuhata, maret de mahita sian buked de nomor 300 sia ayat sada dohot namangihut hukma tapasahat peliata perjulo. Ai nang rade
Dameni debata na sumurung sian nasaroha, ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata na inaolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, amanami inanami na romar minggu tu gereja sadarion, songoninang dihamu akka manami inanami na poso bulung remaja sikola minggu na marminggu di bagas nabe madohoti parmingguon marhite YouTube channel HKBP Cimahi Jalalurah, .fanpage Facebook HKBP Jalalurah. Di minggu ta sadarion hatani debata tersurat di buku nisi Job bid 242 ayat pitu 1 ayat 10 pitu. Aladong do di lehot di hita boy jahota tajahama mar responsoria songonon maridok disi. Jadi dungsud di hatau Jehovah kahatau deng tu si Job ninna Jehovah ma madok si Elipas yang teman nungatung marsigorgor rimasu midaho dohot mida ale-alem si dua halaki aidang hata sitong di pabuahamu taringot tuahu songon na pinabuani na posokku si Jopi. Dungi lahoma si Elipas siat teman dohot si Bildad sian sua dohot si Sopar sian Naama jala di bahin nasida ma hobar tuhatani Jehovah tu nasida jadi marpa muati marohani Jehovah alani si Job. Dungi ro bema sude haanggina dohot akai botona rodi sude donganna magodang manopot ibana laos mangas sagu-sagu rap dohot ibana di bagasan jabuna jala didok hata sipirnitot dina uhut diapula-puli ibana taringot tu saluhut hina mago na pinaroni Jehovah tu ibana jala dilehon betu ibana sakesita dohot titin sere sadabe. Tubuh muse pitu anakna dohot tolu boruna. Dungi di sadok tanoi dangarong jupang paropuan songon hinaulini boru ni si Jopi jala dilehon amanasida tu nasida hauma bangunan di tonga-tonga ni akka iboto nasida. Dungi mate sari matua masih Jopi jala mahap rohana di hangoluanon ima yanggo sahakna diamu amanami inanami nangaka dongas sahapor siaon namar minggu di bagas jabu munabi majalo hatani dewata sadarion terkhusus kepada orang tua yang membawa anaknya untuk dibaptis hari ini di boto hamu doak kamang dot tamu keinang Buasa tangis dana kitik kitu butuh portibion tangis dosi buteti nama saya baru tu winang amang silitonga sinaga majutak bolon dotong pasar ibu gultom siahan
tangis dodak dana kitik baru tu buasa tangis dak dana baru tubuh tu portibion. Buasa ngoak-ngoak bayi ketika ia lahir, ia menangis. Bahkan para medis jika bayi tidak menangis akan sedikit khawatir. Kenapa bayi ini tidak menangis? Sehingga mungkin ia menggoyang-goyangkan bayi ini baru lahir, atau mungkin bahkan miringkan ke sebelah kiri atau sebelah kanan supaya ia menangis. Hamuak kamang dot tamuak kainang, tangis dak danak tubuh tu portibion itu adalah jeritan pertanda bahwa ia menangis ketika akan memasuki dunia yang fana ini. Ia menjerit menangis pertanda bahwa ia akan memulai hari itu sebagai waktu yang suatu ketika ia akan menangis, bersedih, marsori, marsak, tarilu-ilu, bahkan songo sijob di bagasan ragam ni namasa di bagasan nguluna rongom ro parukilon, padudut ro parukilon. Bahkan sepertinya ia tidak sanggup lagi menahan derita yang bertubi-tubi datang, menghempaskan imannya, haporsionna, sehingga memang seluruh bayi yang lahir ke dunia ini menangis, meratap bahwa ia sudah lahir masuk ke dunia yang fana, dunia yang penuh penderitaan, dunia yang penuh kesukaran, dunia yang penuh kesulitan. Yang satu detik bisa menjadi waktu kematian, dan satu langkah bisa menjadi langkah mara bahaya. Jadi tangis dok dana munai baru tubuh kan, tangis mana sida ala masuk tu portibi na mangilason, portibi rurani linggoman ni hamatean. Ale unang disangajo tangis dak dana damu para ibu yang membawa anaknya baptis berjuru dak dana korat tong alai ala saja ya binginata gabe gotil mautik. Arong gue ibu gotil asama hua supaya menangis. Bapak nah menangis dak dana kon nek tuoro roa netong. Nah mana? Memang ngalarang digotil bapak nah tong tersoro dak dana koda. Umak nanak kinai gotil lotik nange dunian. Asal matangis nah. Memang hati yang kutu hati torsongon na parrohama dohoro dana konin na. HP asama tay no mangabig dana gitu. Arong ko hamu na songoni da para ibu danganong kan. Saya unak songoni amuda tersingaja. Berarti dia parrohama. Ya do bahasa Indonesia di parrohama teh. Agak mollo terjemah notonon parrohama. Ya lebih senang digendong bapaknya. Ini natai matong. HP neng marhen podo natai. Update status dulu lah. Jadi ala mangabing dana tong mall. Nak songoni amuda kay nang da. Nang go tilamu kanak komune haholongi hamuma. Di bagasan pardalanan ningoluta di patuduhon turpu kodok songot tangis nidak danaki bongot tu portibion patadahon patuduhon pabotohon memberitahukan kepada semua orang bahwa siapapun dia tidak ada hidupnya yang auto terlepas dari parukilon, terlepas dari kesusahan, terlepas dari kesulitan, penderitaan, hapuguson, haotoon, parukilo, parsahiton, hamatean. Semua orang memiliki kesukaran hidupnya masing-masing. Even orang baik, ya. Lihat Job, baca kitab Job. Ketika kita memulai membaca kitab Job, maka kita menemukan seorang yang saleh, orang yang baik, berjalan dalam kebenaran Tuhan, hidupnya berkenan di hadapan Allah. Tetapi itu tidak menjadikan Job, Ayub, auto terlepas dari penderitaan. Bahkan penderitaannya bertubi-tubi. Sepertinya ia tidak sanggup lagi untuk menahan penderitaan ini. Gabi boto otama marhitesi Job sudedo hita marukil di pardalanan ningulutta siganopari. Semua orang punya kesusahan mereka masing-masing. Setiap orang
memikul penderitaannya masing-masing. Sudah itu kan? Sudah. Namora ro si Job, itu. Namora ro mana? Untona, haludena, jala maranak nang marboru, sir maranak, ris marboru. Alai dapota baru kilon. Jadi kita sudah orang beru baru kilot tara. Suatu ngarong tahirim rohata, saya ini orang benar, rajin ke gereja, berdoa dengan teratur, bahkan berpuasa, bahkan mengikuti setiap program gereja kami, maka Tuhan tidak akan membebankan perukilon Tuhami. Salah. Bahkan Tuhan tidak akan mengizinkan kesukaran. Salah. Setiap orang memikul kesukarannya masing-masing. Arung B, nang namora nang nasangap ya. Even orang benar ya. Even orang yang berjalan di kehendak Tuhan ya. Semua orang. Sehingga nau cerita Tuhan nama saya teh. Ai dak tolapu be nama nguluan alani padodot rongom ro parukilon dina. Murado ba ni. Jalo mamonis. Monis do bak ni. Tadaho amang pasaribu monis. Menis. Menir do ate menis. Menir. Jaloma monis. Siajabuni jolma lopapangan malum saib munna. Lau mamat inat taunat tong tu namora. Namoraon budak kepengyon daruh parukilon yon. Dia mujo amang monis, gurang siya buat. Alay, nangarok ka parukilon ni hamu namoray, itor marasap namoray. Nang, di botohoro, sapor ngis nieme, arong do lapung na. Sapor ngis nieme, arong do lapung na. Sa sir niarta di berek kamu, arong go parukilon na, namatong, tangis mamatong. Arong kape baru kilon na nabat seporat. Atong nang buwi monis munaon. Ay ko siara na siya jabuni na suarok baru kilon na rin na. Lao tu nasangap. Songon itong. Lao may betu paditen na. Padita purba. Nang anong baru kilon na jonokot tutuhanin. Ruana to. Jalo. Padita nami jo monis munain na. Arong buat. Kurang. Nang lopaon. Alaikan. Padita dohamu ido. Jonok dohamu tutuhani anggia mak. Atong dah harap baru kilo mau mangkan. Tertangis ma padita ton. Baru kilo na ipa buah mak. Arong ko hape. Sudah do hape arok baru kilo na. Nang namora nang nasangap, nang partor dina girgir, nang najonok tutuhani yang walaupun hidup berkenan di hadapan Tuhan, semua orang memikul kesusahannya masing-masing. Alani, suatu ngarok kamu na murah-murah madele moloro parukilon. Suatu ngarok kita na murah-murah marsak moloro hasaan. Pikullah kesusahanmu, menangkan penderitaanmu. Karena kita tidak terorientasi pada ragam penderitaan dan macam kesusahan dalam kehidupan, tetapi kita orientasi tujuan Tuhan mengizinkan penderitaan itu, yaitu supaya diperkenankan pekerjaan-pekerjaan Allah, kemuliaan Tuhan melalui penderitaan. Itu dah. Suatu ngarok kita naik teramak Tuhan narso mana tak do tuau. Ngagali au pogo sau di loas do pe baru kilonot tuau nina ujungnya tak pautang ma debata. Tak jalo ma piutang tu debata. Ado Tuhan labakku marminggu dohot burjuring kastu joromi huhut manggulahon lomoni rohami. Odo zabarhu bagi aku gawe di neita tapautang debata di bagasan saluhut ragam niasini rohana. Alai melalui kehidupan Ayub. Taida ma girgir ni toddi ni si Jobi. Maralohon saluhut paru kilo na songgop tu ibana. Di bagasan saluhut na hasusaan neng. Jadi kita berorientasi itu tujuan debata do mangalau penderitaan ida. Mangaloas. Ayah ada tujuan di debata apa lasu penderitaan di si Job.
supaya terbukti bahwa ia tidak akan lari dari jalan Tuhan. Itu. Ayah ada tujuan nion Tuhan buasa mapitung dak dana kon sian hatu tubuna. Bapak na domar dosa, mana ngomakna. Lalu Tuhan menjawab dalam Yohanes 9 ayat 3, tidak berdosa bapaknya, mamanya juga tidak. Tetapi supaya pekerjaan Allah nyata dalam setiap hal yang terjadi. Pekerjaan Allah dan kemuliaan Tuhan terlihat dari berbagai penderitaan yang kita alami. Pedang tajam dihasilkan oleh pandai besi yang membakar, membolak-balik, memukul besi hingga tajam. Nakhoda kapten kapal yang handal ditemukan ketika nakhoda melalui gelombang laut yang dahsyat, badai petir di tengah samudra. Maka nakhoda kapten kapal akan diuji oleh kemampuannya untuk melepaskan diri dari gelombang badai itu. Songoni donang naporsea tarboto merhite dalanda makamonakon parukilonna, makamonakon hasusaanna, makamonakon hamaolonna, makamonakon parsahitonna, makamonakon hamatianna. Sehingga sudehi tadi top padewata, supaya penderitaan menjadikan kita semakin pasrah kepada Tuhan, semakin percaya kepada Tuhan, semakin yakin kepada Tuhan, percaya bahwa Tuhan memakai penderitaan untuk menghasilkan iman bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Songoni manang hamuak nama buah ni anak ko terdidi, iya kana torasna. Ajari hamuak kana komune. Tonani Tuhan Yesus do memang. Tonani Tuhan Yesus lao mahamu podai hamu masalu bangso didi hamu manasida. Dan ini yang kita laksanakan hari ini. Bahwa baptisan kepada anak itu adalah baptisan ke dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Bukan ke air. Air hanya simbol, perlambang. Tapi dimasukkan ke dalam persekutuan Bapa, Putra dan Roh Kudus. Sehingga bayi itu dan akhirnya dibungkus oleh Bapa, Putra dan Roh Kudus. Sehingga ia dikuasai, ditaklukkan, dimateraikan oleh Bapa, Putra dan Roh Kudus. Sehingga namanya dimateraikan Bapa, Putra dan Roh Kudus, supaya namanya dituliskan dalam kitab kehidupan, sehingga ia pewaris keampunan dosa, warisan Adam, warisan orang tua nenek moyangnya, keampunan dosa di dalam anugerah Yesus Kristus yang telah menderita dan mati bagi kemenangan kita. Azari hamu akan komuneida, podai hamu nasida, paturu kamu hagir giron ni martangiang tu akan komunenak peda dana poso-poso do PB umur 1-2 tahun sebulan berapa tahun umur ya kada dana kian non ajari podai hatani debata memehon hatani debata tu bagasan nguluna sida maulai nu yang mengajari kaya anak koda tagap pamuma. Ada kesukaran mengajari anak-anak sekarang. Mereka lebih lihai, lebih pintar karena mereka belajar ke media-media yang sosial sonari. Sehingga orang amat tamanuru anak kona nak beli dulu sama ke warung namborumu itu, wah minuman. Bapak udah haus. Oke Pak, minuman buatan atau kemasan? Ini anak kono kemasan lah biar cepat. Kemasan kertas atau botol? Nama anak nom itu. Botol aja udah, belilah ke sana. Pakai uang cash atau utang? Nah, anak kono tuh. Alamar handphone do anak kono, sehingga ia mencari alasan supaya tidak jadi disuruh. Nama ul masuruh ko mulai naik tensi ni bapak no. Naik tensi nato. Tur mama nang apa tahu? Katanya. Manangah ini benar atau tidak? Inana kono to. Saya disukut terus di betul lo. Oh bah. Bolo sobui beho suruon unang jawab bapak muda. Nah bapak nong numur kat dong.
Ololai nanak notong. Ololai neman. Be, ya kau lai. Alai ko bapak nak ini unang jawab apa? Ini harus itu. Balas runggang bapak no pingsan. Ya anak. Mulai ya teh mengajari anak kesonari teh. Molo so jaga jala jamo takas taleo tirio deh. Para ibu-ibu, bapak-bapak, orang tua anak yang akan dibaptis hari ini. Jika kita tidak benar mamemehon, mewariskan, menunjukkan teladan yang benar kepada anak-anak kita, bisa saja mereka tersesat. Padahal tugas do tanggung jawabmu nadoi. Naolo rohamu mengajari danaki, asa diboto hatani dewata. Naolo rohamu membon nasida tu gereja, tu perguruan halak Kristen, asa bertumbuh imannya, karena imannya itu masih pure, masih murni, iman karunia dari Tuhan. Bayi yang belum mengerti apa-apa, ia hanya mendapatkan iman atas karunia Tuhan, yaitu nefes roh yang dititipkan Tuhan kepada dia. Tugas dan tanggung jawabmu amang inang, mengajari dia supaya ia mengenal Tuhan, supaya ia mengenal kehendak Allah dalam kehidupannya di bagasan nguluna saunari. Jalai kumargugu hita mangiru tu dewata. Tuhan ajari mau mengajari anak kokku, karena susah mengajari ke anak kosonari. Marsak ngayai weko ba mang ninna hita matu anak kota kan. Marsak gue weko ba jido atena anak kono ima bereng ma sehali dialoho hataku tabau bakku sada inna bapak no. Asal dialoho mau dibantaho tertubu do bakku sada inna. Tarsongon aku ngemeru benua yang ala dibantah rupanya. Bayi do apa inna? Wih ate liak do inna nak non. Apa maksudmu liak do? Liak do pung sudi ubad diuluna inna wasa. Jugul lo ape bapak ini tuh, alani anak konon tuh, malu naik kerja dan lagi mengalusi tas sonare deh, amang, mulu suarong bohal mu hatani di bata mengajari anak kota, bohama hita mengajari nasida, bohama hita memudai nasida, bohama hita mabuan nasida tu lomoni rohani di bata, di jauh terpukul dosa dari sudah hita, di bagasan paru kilota. Mangazari kaya anak kota ya satu lomoni rohani debata jalo gogo sian Tuhani huhut di bagasan sadok hadameok kamu amanang ina da dang dilodak dana kitu hamu sadong dongan muna targuar mahamuna gabe. Kemudian ada anak kami sudah bapak nisianu bapak nisi Jonathan, bapak ni si guarda dan kinak kinabinay munay. Tangalah dakolani. Alaya samar sangat do Tuhani di bagasan saluhut ngulutta. Saya dipergugui Tuhani mahamu. Mengajari akan du mahamu di bagasan dame dah. Naksion namar soali hamu dah. Sion namar bedai hamu dah kamang dah. Apalagi moloning berbeda hamu berbeda dah. Marsoal. Edang mukidak ya berbeda hamu kan. Hiaro berbeda mang. Natari pastoral dang nama padita simar mata isuk doamu hiar hamu berbeda ya maksima jutak pasar ribu gultom siahan hiar hamu berbeda jarang do alamar masker hamu dak kuoto mangasau dia lusuna alai moloneng marsoal hamu unang ibereng anak komunai dah usah kamu tiruan neringgan karena ini berulang-ulang dikotbahkan oleh para khotbah. Anak yang sering melihat orang tuanya bertengkar, maka secara tidak langsung karakternya ditumbuhkan, diajari memiliki karakter sifat berbeda. Tetapi anak yang sering melihat orang tuanya berdamai, harmonis, mesra, tabu, maka secara tidak langsung kita menumbuhkan, mengajari mereka untuk menjadi orang-orang yang lemah lembut, pendamai dan penuh sukacita di bagasa perdalan nguluna. Margogo mahamu mengajari anak komuna di pasu-pasu di batama di pertumbuhan na hipas jala horas nasida tujulan neron. Amin martang yang mahita.
Mauliate madiho Tuhan, alanung ngadi patadau ko Tuhami saluhut paru kilon nami, dalam mudui mangatoi hami asalam polin haporsion nami. Pasu-pasu ma ulaun nami sadarion, ima madidi akadak danak tuharajamu, bongot tuguarmu nabadiai, ramoti makadak danaki, ibur-ibur magodang di bagasan linggoman ni asini roham, hipas jala horas na sida lumobi di masa pandemi COVID-19 on, urasi masude par mingguon ni huriam hakabi pejalan lurahon asa unang dais jala unang hona le Tuhan tu pandemi COVID-10 sia tok tong horas sami di linggoman ni asini roham marlas ni roha pasu-pasu makana toras na mangajari mamodai na sida tu lomoni roham sang giat nang dia kangulu na sida lam tubuh hasadaon dame holong tiruan na dinggan tuak kaya anak konna laho mamemehon hatam na badiaya le Tuhan tuak kada danaki tujulan ni arion sai tu pahiak kaulaun nasida manang di dia pe tabayak kapacarian pacamotan pangomoan rodiak kapangkat karir di nasida asalam tabagugu nasida laho manariho nak kaya anak konna tujulan ni arion lobisiani lehon gogo hahipason habis sukon asang giat margogo nasida mangeahi ngoluna tujulan ni arion pasu-pasu malitu lansia ni huriam naung pasahaton pengadaan sarana prasarana di perkampungan pemuda Jetun Silangit si borong-borong asa pakeun nasidei di bagasan lomo ni roham asalam uneja ladinggan saluh na parture ni ulau ni pasu-pasu saluh lansia ni huriam naung patupahoni gadda di nasida silopi dua dapoton nasida balos ni siana dopamu pasu-pasu ruasmu na ulang tahun lahir panjang umur sadariodo samingguon ulang tahun pernikahan sadario samingguon bersuka cita rumah tangga nasida pasu-pasu mahali Tuhan sude ruas ni huriamon dak danak naposo bulung remaja nang natua-tua pe di bagasan asini roham mau ditiki hasusano na le Tuhan masa pandemi covidon asa toktong hipas jala horas sami jala songonima padongan yom munang dia karuas ni huriam simpatisan madohoti streaming par mingguon di bagas nabe di parkarejuan nabe di inganan nabe ramoti mana sidale Tuhan di Rina Panjaitan upu Beatrix Raja Guguk Agustello Pangaribuan Robert Paul dohotak kana sohago arak kami sailam pagadda di nasida las ni roha doho panupahiyommu marolopolop nasida manang di dia pinasida maringan pasu-pasu nang kanatoras ni na makatidak kon haporsiaon di minggu nasalpu asanang nasida pe margogo laho mangajari anak konna tupahima nguluni ruas ni huriam napasahaton doho pangidohon asini roham NN keluarga mang sirait boru situmorang Maria dan Devora biarlah Tuhan yang perlengkapi hidup mereka dengan segala sukacita dan Tuhan membimbing menyempurnakan segala hal yang mereka cita-citakan di dalam kehidupan dan pekerjaan. Hutangnya kami mana marsahid ruas ni huriam ale Tuhan. Mang situ orang berupa jahitan week 5 di rumah sakit Santosa. Margaret Sinaga boru ni huriami rumah sakit Mitra Kasih. Nyonya Samosir boru pakpahan di rumah sakit Kaluyaan. Songoni ale Tuhan di parsahiton nasida. Ho mamangale kai paso jama. Asa malum tanggal nasa parsahito ni siya daging na. Secara khusus hutangnya kami natoras tidak dana nama buan yanak kon na tardidi sa darion. Ima bapak Johannes ale Tuhan amang gultom boru manulang di natoari nung asidung proses katerisasi di nasida alai penanganan lanjutan dope ale Tuhan muse di rumah sakit RSPAD Tuhan upangido kami marition padidion na badia sadarion asima roham molotung taruluiho pangiduan nami sopola madalani jamamu bugang nasida jamamu sahit nasida tanggal parsahitoni alai huwa prosai hami donang mangula doho maritiak katangan di dokter medis nama jama nasida di proses lanjutan alai Tuhan baik pemasangan ring doho takka tindak lanjut na asing homa alai Tuhan nama masuk-masuk pangobation nasida asa dapat jala jupang nasida hamalumon siap parsahitoni mau lihate madiho Tuhan sahak diho mahami luhukna di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret de mahita 752 papungu peliat dungi piasa masuk kita tupat di dion badia.
debata tu acara padidion nabadia. Mari demahita nomor 140 ayat 1 ayat 2. Oh Yesus na terdiri di poso-poso, saruma manaligi uhud majalo, ibuan na toras na nasida benduso, anak pasapona tuhudak danahon. Artang yang mahita. Aliama nami na di Banua Gijang narorohami tu jolo mabuanak kanak danahon saya si maroham jalo manasida gabi anak konmu pasu-pasu jala pergugui manasida mangyai hanguluan sugut maritihite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Natoras nama buani anak ko terdidi jongjong mahamudi nganamuna. Atong hamuak kadongan nama buan danak sididionon. Tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tulia portibion nin nama madok akasisiana. Podai hamu manasida. Didi hamu manasida. Tu bagasan goarni ama anak totot di porbadia. Ajari hamu manasida. Mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jalai ngok ma saidong anakku hamu ganupari. Rasi rasa roa jalni hasianganon. Manangise na porsea jala terdidi dapotan hanguluan alaina soporsea hona uhum sogot. Tangihok kamu madot hatani natar surat di surat ni si Markus. Adong mana mabuat danak tu Tuhan Yesus asari jama alai dipicang akasisian nai mana mabuani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loas hamu akadak danaki rotuahu unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaun ni debata na tutu si tuturo na hudokot tu hamu manangise pe anggo sosongon dak danak imana majalo harajaun ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul madak danaki dia pehon matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong rakmamu maka tidak kon hata porsiatai ha tidak kok kamu ma ha porsiatai. Atong alusihamu mahatara usukunon tuhamu. Parjolo dipangido hamu na yang didio nakkarak danakon tu bagasan nahina porsiamuna baik kamu alus muna. Olo dohamu mamodai anak kon munaon asa diboto jala dihutun nasida hatani debata baik kamu alus muna. Na olo dohamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus baik kamu alus muna. Atong tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai Roma hamu sasaripe se sebelah siam nami parjolo buat kamu madak danaki
rap dohot guarna. Ale Airilin Belvania Putri Silitonga. Udidi maho tu bagasan goarni debata ama. Dot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan goarni tod di porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan debata maho di habobongok mot Tuhan rajaun ni debata rodi saleleng ngilelengna. Amin. Ale Jonathan Delmar Sinaga. Udidi maho tu bagasan goarni debata ama. Dot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan goarni tod di porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan debata maho di habobongok mot Tuhan rajaun ni debata ro di saleleng ilelengna. Amin. Ale Krisan Patar Pardamaian Simbolon. Udidi maho tu bagasan goarni debata ama. Dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goarni tod di porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan debata maho di habobongok mot Tuhan rajaun ni debata ro di saleleng ilelengna. Amin. Ale Nasel Naomi Simajunta Kudiri maho tu bagasan goarni debata ama. Dot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan goarni tod di porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan debata maho di habobongok mot Tuhan rajaun ni debata ro di saleleng ilelengna. Amin. Udah pong. Ale Lionel Togi Panangian Gultom. Udiri maho tu bagasan goarni debata ama. Dot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan goarni tod di porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan debata maho di habobongok mot Tuhan rajaun ni debata ro di saleleng ilelengna. Amin.
kakak dulu, kakak. Ale Joyce Nolen Freya Pasaribu. Udidi mau tu bagasan guarni de bata ama. Dotu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan guarni tot di Porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan dewata maho di habo bongok mot Tuhan jauh ni dewata ro di saleleng ileleng na. Amin. Ale Kayona Gafrila Pasaribu. Udidi maho tu bagasan guarni dewata ama. Dotu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guarni tot di Porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan debata maho di habo bongok mot Tuhan jauh ni debata ro di saleleng ileleng na. Amin. Ale Yeskiel Togar Zionatan Gultom. Udidi mau tu bagasan guarni debata ama. Dot tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan guarni tot di Porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan debata maho di habo bongok mot Tuhan jauh di debata ro di saleleng ileleng na. Amin. Udah pom. Ale Geren Hezekia Siahan Udidi mau tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tot di Porbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan debata maho di habo mot Tuhan jauh ni debata ro di saleleng ileleng na. Amin. Udah pong udah. David. Patoreo. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami mariti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasat tami akada dana kot tuho. Jala di jakon horo nasida gabi anak konmu mariti iti padidion nabadiai. Asa masuk turian hela Kristen nasida di tanah ojala gabi paniat dihanguluan nasaleleng-ileleng na. Asima roham do diak kana toras nira dana kon. Sai pergugoi jala jari manasida. Manugunogu dana kituho. Asarap nasida taruli dia karta ni harajonmu. Amin. Maret de mahita 140 sia laos jongjong mahita. Bolong naro
agiakon mapiliat tamar tangiang mahita. Ale de bata manamina di benua gijang horo haroran ni salut sileleo na denggadok na sauli basa na mauliutus pasat tabi masyan na nilehon mituham pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parasyak kami pilihan o pati puluh karajon muli tonga-tonga huriam do di portibion buhay marohan nami mariti tordim salamutad dahami gudang nisilehon-lehon mituhami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon nironi amataku hasadon gagaki roni salun artaku kebasahan itu Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to kihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho nona puna maraja Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Seluruh pelayan HKBP Cimahi Jalan Lurah bersama dengan tim multimedia live streaming, kru live streaming HKBP Jalan Lurah mengucapkan selamat hari Minggu madihamu salu nanang hitape aladang boy hita marsi jalangan boras madihadap kadangan horas mahita nak somasi jalangan amang keluarga Simbolon